Nunatta avataanit peqqinnissaqarfimmut suliartortartussat ajornannginnerusumik atorfinitsinneqartalerpata peqqissaasut ulapittaqimmata oqaatsit aporfiusinnaanerat ernumanartinneqarpoq. Så man kan jo ikke lade være med at spekulere på. Peqqissaasup Japanimeersup Kinameersulluunniit oqaatsigut qanoq ilillutik atorsinnaassaneraat eqqarsaatiginarpoq. Peqqinnissaqarfimmimi kalaallisut qallunaatullu attaveqatigiittarpugut. Nunat Avannarliit siunnersuisartuisa avatangiisit pillugit akissarsiuttagaannut kalaaleqaterput innersuunneqarneranut tunngatillugu aamma takusaqarumaarluta tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatta avataanit peqqinnissaqarfimmut suliartortartussat ajornannginnerusumik atorfinitsinneqartalerpata oqaatsit aporfiusinnaanerat ernisussiortut peqatigiiffiannit peqqissaasullu kattuffiannit ernummatigineqarpoq. Takorlooruk nakorsiarlutit, nakorsaq peqqissaasorluunniit Indiameersoq iserfigalugu. Nunatsinni piffissami aggersumi taama pisoqariaannaavoq. Peqqinnissaqarfinnimi sulisussaaleqineq iliuuseqarfiginiarlugu inatsisitigut naalakkersuisoq Jess Svane ministerilu Kaare Dybvad Bek pingasunngormat atsioqatigiipput. Taamaalilluni peqqinnissaqarfinni sulisut ilinniarsimasut tikittarnissaat ajornannginnerulerpoq. Peqqissaasut ulapittaqimmata Godmorgen, så trækker du i længderetning. Nunanit allaneersut suleqatigilernissaat kattuffimmit qujarutigigaluarlugu akornutaaginnalersinnaanerat ernumanartoqartippaat. Så man kan jo ikke lade være med at spekulere på. Peqqissaasup Japanimeersup Kinameersulluunniit oqaatsigut qanoq ilillutik atorsinnaassaneraat eqqarsaatiginarpoq. Peqqinnissaqarfimmimi kalaallisut qallunaatullu attaveqatigiittarpugut. Nunatsinni ernisussiortunissaaq amigaateqarneq pissutigalugu ernisarfiit ilaat matugallartariaqartartut nutaarsiassani sammereerpagut. Taakkuttaaq oqaatsit pillugit unammillernartoqarsinnaanera ernumanartoqartippaat. Vi har brug for at kunne oversætte. Pinartoqartillugu inuunermik naleqarsinnaasumilluunniit pisoqartillugu passutarput qanoq inneranik oqaluttuuttariaqartarparput, eqqortumik paasinartumillu paasissutissittarlugu. Taamaammat nakorsianik passussinermi eqqoqqissaartumik nutserisoqartarnissaa pisariaqartittarparput. Pinartoqaraangammi ilaatigut nutserisoqanngitsoortartoq Charlotte Bylund nassuiaavoq. Vi kan snakke inden for fødselsområdet, for tidlige fødsler. Ernisussiornerup iluani eqqartuissagutta siusinaartumik ernisoqarpat, naartunermi toqunartunittoqarpat aanaartoqalersilluguluunniit pinartuusinnaasut ulloq unnuarlu pisarput. Piffissallu nalinginnaasup avataani pisoqartillugu tamatigut nutserisoqarneq ajorpoq. Nunanit allaneersut nunatsinni peqqinnissaqarfinnut sukkanerusumik suliartorsinnaanngornerata misilittagaqarfigilernissaa peqqissaasut kattuffiannit pissanganartinneqarpoq. Peqqissaasulli kalaallit ilinniarsimasut 200 missaanniittut affaasa missaat ilinniakkaminnik atorfeqanngitsut aamma misissuiffigineqarnissaat kissaatigineqarpoq. Hvor er de henne, og hvad skal der egentlig til for at få dem tilbage? Peqqissaasut sumiittunukua peqqinnissaqarfimmut sulilerseqqinneqassappata qanoruna iliortoqartariaqartoq. Imaassinnaavormi kalaallit peqqissaasut tamakkerlutik peqqinnissaqarfimmi atorfeqalerpata nunanit allaneersunik sukkasuumik atorfinitsitsinissaq pisariaqarujussuassanngitsoq. Peqqinnissaqarfimmi nakorsianik toqqaannartumik attaveqartartussat oqaatsit pillugit piumasaqaatinik naammassinnittoqartassasoq nunatsinni nakorsaaneq nassuiaavoq. Taamaaliornissarli suliassarujussuussasoq oqaatsinillu ilinniartitsinissaq nunatsinnut tikitsinnani nunatsinniluunniit pisariaqassasoq nassuiaavoq. Sulili qanoq annertutigisumik ilinniartitsisoqartassanersoq aalajangiiffigineqannginnerarpaa. Nuummi Nuussuarmi kiassaateqarfiup eqqaani dieselimik annertuumik sisamanngornermi ualikkut kuuttoortoqartoq politiit nalunaarutigaat. Sangoriamiittunullu sulaarisunnimik tipeqarsimaqisoq naapitagut oqaluttuarput. Maani Nuup illoqarfittut immikkoortortaani Nuussuarmi inissiat pisiniarfiullu eqqaanni ippassaq dieselimik kuuttoortoqarpoq. Tipittorujussuuvoq. Ja, tipeqaaq. Ilaqutariit Nielsenikkut maani sangoriami najugaqartuupput. Taakkulu najugaanniit dieselimik kuuttoorfiusoq meterialuinnannguanik ungasitsigaaq. Tippaarittorujussuuvoq, taava meerartaqarluni unnersiutissaavallaanngilaq tipinnermi, taava solaarisunni uagutsinnut isaagami. Upalungaarsimasut kussinerni kuuffinnik matoorilertupallassimapput dieselilu milluaammik milluarneqarpoq. En hurtig indsats fra brandvæsenets side gjorde jo, at Qatserisartut suligasuarmata imatut pinartoqanngilaq, taannartaali suli iluamik tamakkiisumik qulakkeerluanngilarput. Arlaannaalluniit piaraluni taamaalisitsinngilaq, pisorli pivoq, qanorlu pisoqarsimanera maanna misissorparput. Hvordan og hvorledes er det her håndteret, og hvorfor sker det? Solaari 5 kubikmeterinik annertussusilik ajutoornikkut kuuttoorutigineqarsimasoq Kommuneqarfik Sermersuup Facebookimi quppernerani nalunaarutigineqarpoq. Takunnittullu minutsit 15-it sinnilaarlugit kuuttoortoqarsimasoq oqaluttuaraa. Taava kuuttoorujussualerpoq 15-20 minut kuuttooqqapput takanunga tamarsuaq. Naluara qassit kubikmeteri kuunnersoq. Solaarimik kuuttoortoqarnerani sangoriami najugalinnut sunniuteqarpoq. Aap, isaagoq. Soraarfiit nalaaniikkama aamma meeqqanik aallereerlunga. Majuartarfiit uku gangilu asattariaqarpakka isereernerit kingorna. Sivisuumik tipeqarpa? Tassa koreernerata kingorna taava unnuq ilanngullugu anillakkaanni tipi naammasassaasarpoq solaarisumik. Maanna sumiiffik, tassa Nuussuarmi sangoriaq kiisalu Akikip pisiniarfiata eqqaa silinneqarsimagami tipaarutigisimavoq. Taava manna eqqaa aamma serpartalaarpara. Qatserisartut salikkaluarpaat. Kisianni unnuq ilanngullugu massakkut biili aamma tunua issuugami tupinnanngilaq suli tipeqarpoq. Solaari kussinikkut siaruaassimavoq sangoriaq sinerlugu. Upalungaarsimasut sukkasuumik qisuariarneratigut kussernit matoorneqarsimasut solaarilu maannakkut milluarneqareersimasoq Kommuneqarfik Sermersooq Facebookimi quppernermini nalunaarutigaa. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede MIO-mik KANUNUPE-millu tapersiivoq. Meeqqanimmi inuusuttunillu kinguaassiuutitigut atornerluisarneq Meeqqat Illersuisoqarfiata aamma Kalaallit Nunaanni nunaqarfiit peqatigiiffiata peqatigiillutik akiorniarlugu suleqatigiinnissamik atsioqatigeeqqammerput. Naalakkersuisut paasititsiniaanermi aningaasartuutitigut tapersiissasut Aqqaluaq B. Egede tusagassiorfinnut nalunaarummini allappoq. Nunaqarfinni meeqqat inuusuttullu tusaaneqarnerusariaqarput, taamaattumik nunaqarfinni meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluisarneq akiorniarlugu suliniutinik aallartitsinissamut KANUNUPE-p MIO-llu akornanni suleqatigiinneq taperserpara, Aqqaluaq B. Egede taama oqarpoq. Inuusuttagut kunngikkormiulerituut maanna tusarnaarluartariaqarput. Prins Christianmi uani nunatsinnut 2014-imi tikeraarnerani assilisani takusinnaasarput oktoberip 15-ianni 18-inik ukioqalissaaq. Inuuissiorneratalu nalliussinissaanut kalaallit marluk 18-inik ukiullit nerersuarnermut qitinnertalimmut peqataanissaminnut periarfissaqarput. Kunngikkormiutut ataqqinassusillip Prins Christianip inuuissiornerani inuusuttut Danmarkimeersut, Savalimmiuneersut nunatsinneersullu qaaqqusaapput. Christiansborg Slottimi persuarsiornermi peqataarusuttut akornanni KUKL aajusaq nanoq.gl-imut mailerlutik qinnuteqarsinnaapput. Taakkua akornanni namminersorlutik oqartussani Air Greenlandimilu ilinniartut toqqaassasut namminersorlutik oqartussanik nalunaarutigineqarpoq. Qinnuteqarfissaq kingulleq septemberip 18-ianni pissaaq. Air Greenland angalanissamut aningaasaliivoq, namminersorlutillu oqartussat unnuinernut aningaasartuutit akilissavaat. Septembarip ulluisa qulingat tassaasarpoq imminut toquttarneq akiorniarlugu naalagaaffiit peqatigiit ulloritittagaa. Takusinnaasassitut sumiiffinni assigiinngitsuni kommunini pitsaaliuisut pisussanik aaqqissuipput. Kommune Kujallermi pisussat kommunip Facebookikkut qupperneratigut ilaatigut ima takusassiarineqarsimapput. Gunnar Frederiksen Kommune Kujallermi pitsaaliuisuni aqutsisuuvoq. Taassuma sapaatiuppat Nanortalimmi, Qaqortumi Narsamilu pisussat suleqatinilu ullumi ulapputigaat. Qaqortumi sapaatiuppat unnukkut arfineq-pingasunut pisussat maani illoqarfiup qeqqani ingerlanneqassapput. Imminut toquttoqartarnera pillugu oqalugiartoqartussaavoq naneruutinillu aamma ikititerisoqassalluni. Unnummi tassani aamma oqaloqatiginninnissaq piareersimaffigigitsik Gunnar Frederiksen oqarpoq. Saaffissat oqaloqatiginnissinnaanermut tunngasut aamma taakku ammaffiuarput. Soorlu pisariaqartitsigaanni arlaatigut qaffattoorsimagaanni oqaloqatiginninnissamut immikkut qanoruna. Oqaloqatiginninnissamut periarfissaq ammavoq. Kisianni aamma eqqaamallugu taanna tusaanga nuna tamakkerlugu ulloq unnuarlu sianerfigineqarsinnaassaanga attavigineqarsinnaammat. Nunatsinni ukiut kingulliit ukiumut agguaqatigiissillugu inuit 45 imminut toquttarput. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqaruit allatigulluunniit nanertuuteqaruit Tusaannga piffissap qanoq ilinera apeqqutaatinnagu attavigisinnaavat. Tusaannga 801180-imut sianerluni attavigineqarsinnaavoq. Aammali 1899-imut SMS-ikkut attavigineqarsinnaalluni. Tusaanngamut attaveqarneq akeqanngilaq. Ukrainemiorpassuit russit siorna saassussimmatali sorsuffiusumiipput, ilarpassuilu nunaminnit qimaasariaqalerlutik. Taakkunannga 40.000-it Danmarkimut qimaasimapput. Qimaasut Danmarkimi inuunerat pillugu Københavnip ilisimatusarfiata misissuinera naammasseqqammerpoq. Ukrainemiut qimaasut pingasuugaangata ataaseq sakkortuumik misigisaqarnini peqqutigalugu kingunerlutitsisartoq, tassa PTSD-qartoq misissuinerup takutippaa. Eqimattat PTSD-mik eqqugaasut sutigut tamatigut ajortumik inissisimapput. Eqqarsartaatsikkut peqqissusaat appasippoq. Imigassartornerusarput ullormullu suliassat naammassinissaat ajornakusoortittarlugit. Københavnip ilisimatusarfiani tarnip pissusaa pillugu institutsimi lektori Karen Inge Karstoft tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq. Гарні постріли були. Kevin Abina ulluni makkunani kapisilinniarpoq. Atia tusaasinnaareerunarparsi kalaalerpaluppallaanngitsoq. Kevin Abinami Alaskami Kodiakimi najugaqarpoq. Aalisaqatinilu maanna kapisilinnialeruttorlutik. Cut her loose! Suut tamarmik pissusissamisut ikkaluarpata Abina inuttanilu assagiarsunnialeruttussagaluarput. Assagiarsuilli aalisarfianni Beringip imartaani nungukkiartuinnarmata assagiarsunniarneq oqartussat unitsippaat. Imartaq silap pissusiata allanngoriartornerani assagiarsuerukkaluttuinnartoq ilisimatusartut ilimagaat. Tamaanilu aalisartut soorlu Kevin Abinakkut siunissaat neriunarpallaanngilaq. The fisheries that we participate in. Allaanngiippoq aalisakkagut soorlu assagiarsuit, nataarnat, saarulliit kapisillillu tammariartuinnartut. Taamaakkami inuuniarnerput aningaasarsiornerpullu ajornarsiartuinnarpoq. Tupannaqaaq nuannerlunilu. Taama oqarpoq Nunat Avannarliit Siunnersuisartuisa avatangiisit pillugit akissarsiuttagaannut innersuunneqartoq Nivi Lynge Biilmann. Taannalu Nuummi atornikuerniarfimmik namminersortutut ingerlataqarpoq. Nuup immikkoortortaani Nuukullammi pisiniarfiit affarlerit akornanniippoq atornikuerniarfik una Pikumini. Taannalu Nunat Avannarliit Siunnersuisartuisa avatangiisit pillugit akissarsiuttagaannut innersuunneqartunut ilaavoq. Attortissuarpunga, aamma qialaarpunga, ilimaginngiksuara uanga tassa pisiniarfiga toqqagaassasoq. Taamatut pineqassasugut. Soorlu taanna aamma ammaqqammeriarami. Tassami 21 aatsaat ammarakku. Ja. Tupannaqaaq nuannerlunilu. Pikumini ammaqqaarmat siunertaasimagaluarpoq meeqqanuinnaq tunngasunut soorlu atisanik pequtinillu atornikuerniarfiussasoq. Kisianni tunisaa annikippallaarujussuarmik taavalu paasigatsigu Kalaallit Nunaanni ingammik Nuummi meerartaartoraangat, tassa meerartaaraangamik nutaavissuarnik amerlanerit pisisaramik. Taava atoreernikut narrugalugit una inoorlaavara atoreernikut pissanngimmat soorlu taanna ila. Så de plejer også at have sådan en kuffert med. Taamaammat maani atornikuerniarfimmi tuniniakkat inuusuttunut inersimasunullu pisiarineqarsinnaanngornikuupput. Inuit tunniussisalermata inersimasunoortunik tassa tamaasa ilanngutiinnarpara taava. Atia paariinnarlugu pikumini. Atornikuerniarfimmilli piginnittup kalaallit atisanut pequtinullu atoqqiineq pikkoriffiginerusinnaagipput isumaqarpoq. Pikkorinnerulersinnaagaluarpugut una atoqqiineq ila, amerlasoorpassuit ukiut tamaasa ukiorsiutitaartarput nutaavissuaq, ukioq manna modeli nutaaq ila soorlu. Soorunalimi smartiorusuttarpugut, kisianni aamma imaattoq smartiusorujussuuvoq nunarsuarput eqqarsaatigalugu. Ila meeqqagut siunissarigamikku. Maanimi atornikuerniarfimmi pikuminimi kikkummita atuisuuneruppat? Arnat. Arnat ila atisarsiniartuaannaramik. Nunat Avannarliit Siunnersuisartuisa avatangiisit pillugit akissarsiuttagaanut akissarsitinneqassagaluaruni Nivi Lynge Biilmann pilersaaruteqarpoq. Ajugaassaguma lokal anginermut nuussaagut. Kisianni unammisassakka pikkorissorujussuupput. Takuakka. Nunat Avannarliit Siunnersuisartuisa avatangiisit pillugit akissarsiuttagaanut innersuunneqartut arfineq-marluupput. Nunanit Danmarkimit, Norgemit, Sverigemit, Islandimit nunatsinniillu aggerfeqartut. Nunat Avannarliit Siunnersuisartuisa avatangiisit pillugit akissarsititsinerat Oslomi oktobarip 31-ani pisortatigoortumik ingerlanneqassaaq. Akissarsitinneqartorlu 300.000 koruuninik akissarsiassaqarpoq. Kinamita unnuk manna aamma arfineq-pingasunut toqqaannartumik uani kanalimi aallakaatinneqassaaq. Taamaalillusi Kimmernaq Kielsenip Nathan Kreutzmannillu kina ullumikkut tupaallatsillugu aallakaatitsivimmut qaaqqusimaneraat unnukillisaatigalugu malinnaavigisinnaavarsi. Isiginnaarluarisi sapaatip akunneralu naalluarisiuk.